lat rɛy wec kä South Sudan banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ti kɔn kɛ kua̱r ti ci ruac kɛ kui̱ Upper Nile. Ŋäc kɔn Upper Nile ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r kiɛ tëëkɛ rik ti ŋuan. Ca di diaal ca kɛ kap cuɔ̱ŋ. Ruac ɛn a report dan ca lat gua̱a̱th mɛ nyuakɛ yɛ kɛɛl. Tëëkɛ kuäär mi ci ruac. Kuäär mɔ cɛ ruac kɛ kui̱ Upper Nile. Ɛ jɛn ɛ kuäär SSPDF, ɛ jɛ la chief ɔn kiɛ jɛn kuäär di la kuäär di ni. Cɛ wi̱i̱ insecurity mɛn ti rɛy wec kä Upper Nile. Ɛ jɛn jak Upper Nile ko cɛ bi tekɛ development. Ɛ ban jɔmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ko nɛ mɛ nyuuthɛ mat kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Why lar kɛ jɛ mɔ ɛn ɣöö insecurity ɛ jɛn jak Upper Nile ko cɛ bi tekɛ development ɔ. Kä ŋäc kɔn diaal mɛ dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Liɛŋ na gua̱a̱th ɛmɛ gua mi ji̱ ram mi ji̱ rit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn wä ji̱n bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ wä di report ni ki lɛr kɔn lat kɛ rodiɛn di kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛth. Go̱r wä bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, ku a very important message jɛn mɛni. Ca lat wä nɛnɛ Chief of Defense Force la CDF. Kuäär dec ni South Sudan People Defense Force, kuäär SSPDF. Wut ɛn cual kɛ nɛnɛ General Simon Santino Deng Wol. General Simon Santino Deng Wol cɛ lat wä nɛnɛ. Jɛn ɛ ta̱a̱ ti insecurity ti thi̱n ɛ gak gak ni rɛy wec kä Upper Nile. Ɛ jɛn jak Upper Nile region ko jɛn cɛ bi tekɛ development kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn kɛn, basic service tin kɔl a ji̱ kɛ community ca kɛ ji̱ ko ti ko̱r ti thi̱n in wi̱ni mi. So, General Santino Deng Wol latdɛ jɔw mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ Saturday. You know, gua̱a̱th mi cikɛ ruac thi̱n kiɛ cikɛ duɔl thi̱n, kɛ headquarter duŋ SSPDF ala Bilpam headquarter. Kɛ kɔr kä mi cikɛ ruac, kiɛ cɛ jɛ kɛ SSPDF officer. Ɛnɔnɔ. So kɛn itin kɔn in cikɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä headquarter duŋ Bilpam. Jiäkni kɛn kɛn Nuääri ala Nuer community of Upper Nile region. Kɛn itin kɔn ruac kɛ. Kɛn itin kɔn ruac kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gaat Nuääri tin kɔn tin te kä Upper Nile State general ikiɛn ala SSPDF officer from the Nuer community kä Upper Nile region ɛ jɛ ruac kɛ kɛ mɔni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan guic kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ dee mal derɛ ben kä Upper Nile, but kɛn pa̱ny kɛn kɛn it kɔn tekɛ riɛk kä ca jɛ go̱r nɔ dee mal derɛ ben kä Upper Nile. Ɛ jɛn mi mɔ thilɛ development kä Upper Nile right now. So ɛ rɛy dul kɛn mɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi ci kɛn ɛ lat. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ruac kɛ kui̱ security situation. Ɛn ɣöö di dee mal derɛ ben di kä Upper Nile, especially kɛ area tin kɔn tin te Nuäär tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jiäkni jɛn kɛn it kɔn la kua̱r Nuääri kiɛ gaat Nuääri kɔn la di̱i̱ni. So cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mal derɛ ben di kä Upper Nile. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaalɛ nɛy tin kɔn da̱k kä Upper Nile cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ Nuääri pa̱nykiɛn däk Upper Nile ɔni ti lo̱k ɣöö bi Upper Nile bɛ tekɛ development. Ɛ jɛn jɔwdan lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ a chief of staff, kiɛ SSPDF chief kuäär dicni South Sudan diaal mɛn cɔal kɛ General Santino Deng Wol. Mi cɛ jɛ kɛ Nuäär tɔ̱tɔ̱ cikɛ ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ga̱a̱ŋ dee lar ji̱ di rɛy wec kä Upper Nile kɛ ɣöö dee mal derɛ ben. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ mal derɛ ji̱ restore, dee mal derɛ ben. Kä dee ni diaal dee kɛ tekɛ mal. Ciɛ ku lat ɣöö nɛnɛ ala Upper Nile ɛ jɛn ni ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn ci duɔth jɔk kɛ report dan ca lat gua̱a̱th mɛ. Ci CDF kiɛ General Santino cɛ lat ɣöö nɛnɛ Upper Nile kä ruadɛ ɛ jɛn ci fallen behind, ɛ jɛn ci duɔth jɔkɔ kä part of others, counties kiɛ region ni kiɛ state ni tin kɔ̱kiɛn. Cɛ fall behind kɛ ɣöö nɛnɛ kiɛ cɛ duɔth jɔk ni ɣöö nɛnɛ ɛn Upper Nile. Mɛ nhiam Upper Nile cɛ duɔth jɔk kɛ kui̱ puɔl ɛ pua̱ny thilɛ duël wal. Upper Nile thilɛ duël wal ni kɛ gua̱a̱th i̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ 2025 ca duël wal diaal ca kɛ gɛk. Ci organization ni diaal cikɛ jiɛn ku cooperate kä remote area gua̱a̱th mi mɔ thilɛ wäl mi thop kɛn thi̱n. Upper Nile puɔ̱ny ni kɛ gua̱a̱th i̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ ci kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ destroyed. Education cɛ jɛ däk. Cɛ, yala duel gɔ̱r mɛ nan dee gaat dee kulɛ gɔ̱r thi̱n kɛ ŋäc kɔn diaalɛ mi mal tëë thi̱n la gaalɛ kɛnɛ gɔ̱r. Right now ŋa gɔ̱rɔ kä Upper Nile thilɛ raan, especially Nasir, thilɛ duel gɔ̱r kä maybe Ulaŋ kiɛ gua̱th diaalɛ kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ wen ɛ kä Loŋ Cukni kiɛ gua̱th diaal around Upper Nile tin kɔn di Nuäär tekɛ thi̱n. Maybe dhor Cayni kɛnɛ dhor Ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ ɛ wen ɛ kɛ tɛ̈t dɔ̱ŋ tekɛ duel gɔ̱r, but gua̱th ɛ bɛ kä Nuääri mɛ thilɛ mi cɔal duel gɔ̱r kä thi̱n. Ɛ jɛn dan kulɛ lat kulɛ ruac kɛ ni tin kɔn in da̱k kɛ Nuääri ɛn ɣöö gul ka Nuääri la thok kulɛ jiɔ̱ŋ kɛn ɣöö di duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn duɔth Upper Nile kɛ jɛ. Kiɛ duɔth jɔk kɛ jɛ thilɛ ti tialɛ ti ɛn basic service ti ti ɛ kui̱dun yɛn ɛ ti kɔn la kua̱r kiɛ politician ɛ Nuääri kiɛ nɛy ti kɔn ti la generally Nuääri tin te kä dec ni SSPDF. A cɛ jɔmɔ cɛ jɛ lat. A jɛn education thilɛ jɛ. A jɛn thilɛ tec ti gɔw ti ca lat. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ti ko̱r tëë thi̱n. So right now kuak la thiec jɛ ni ɣöö ɛŋu mi pen Upper Nile pen ni jɛ ɣöö derɛ wëë nhiam kiɛ derɛ wëë nhial kɛ jɛ. So ŋäc kɔn diaalɛ ɛn answer mi ci kɛn mɔni. Ɛ kui̱ insecurity kä, you know, kɛn ɣöö di ci kumɛ cɛ mi daan lat kɛ community cɛ jɛ go̱r ni ɣöö derɛ lath lät. Lat kɛn ɛ gua̱th mɛn ɣöö nɛn ɛn ɣöö bat diaal ti bakä lat ɛ kɛn dee community Nuääri dee kɛ dhil maar kɛ kumɛ. But ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ mi kɛn kumɛ kɛn ɛ kɔn kɛn ɛ kɔn lar ɣöö bɛ mat kɛ community. Ca lat ɣöö thilɛ mi cual kɛ imal kä Greater Upper Nile. Kiɛ kä Upper Nile kärɔa cɛn lar ɣöö Upper Nile ce̱tkɛ Nasir, ce̱tkɛ Loŋcuk, Wulaŋ, you know, wi̱nɛ kä Maiwut. Maybe Maiwut kiɛ guäth diaal ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ di duel gɔ̱r ti thi̱n, but other part of Upper Nile thil duel gɔ̱r kä thi̱n kɛ kui̱ insecurity kä mɛn da̱a̱n thi̱n ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ti ko̱r ti thi̱n ciaŋ. So cɛ nɛy ti jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ruac jɛ kɛ nɛy tin kɔn la community ni kun. Ama la bi kɛ ɣöö ɛn conflict ɛmɛ ɛ jɛn ku destroy ni yɛ, ku destroy ni dhorkun. So right now mi dee kɔn ku lar jɛn ɛ kɔn Nuääri. So mi lat kɔn ɣöö mal derɛ ben di kä Upper Nile kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ General Deng. Ŋäc kɔn diaalɛ mi ruac kɛn kɛ kui̱ mal kɛn ɣöö bɛ ben mal bɛ ben di kä community kɛɛliw ca jɛ joc. Thilɛ community mi te rɛy wec kä Nasir, nɛy diaal tekɛ kä refugee camp, nɛy diaal tekɛ Luäk Dɔŋ, kiɛ nɛy diaal tekɛ Däklani. Teni kumɛ mɛ la kumɛ Salva Kiir Mayardit kä ruaadɛ kɛ nɛ kɛ nɛy ti kɔn teni tin te rɛy wec. Ala nɛy ti tɔt bä. Cikɛ nɛy ti ŋuan jɛn kua la ro̱o̱di mi population di̱t ni jɛn mi tëë dɔɔr tëë raar wec dee mal derɛ ben. Ey thilɛ mi cual kɛ mal jɛn kuɔ lat ni wä nɛnɛ yɛn ɛ tin kɔn la kua̱r Nuääri kä Upper Nile. Min ɛ ruac bä kɛ nɛ kun go̱r duɔ̱ɔ̱p dan bia na bia kä pɛl kɛ jɛ. Bi kɛn yɛ nhök mal. Reason ŋäc kɔn diaal min go̱r kɛ jɛ ni wä dee Upper Nile derɛ tekɛ na kɛ jɛ kiɛ dee na dee kɛ lo̱c jɔk jɛ ŋäc kɔn diaal ɛ wä ci kuny kua̱r ci teti cɛ thiak. Dee kumɛ dee ni ti ŋuan derɛ kɛ pɛl ɛn ɣöö luɔ̱ny rɛy wec kɛ ɣöö yɛn bay bi moc kɛ ŋuani. Kɛn ɣöö run mi ci kueny kua̱r cɛ cu cop dee kɛn Salva Kiir Mayardit dee kɛn ɣöö lɛli dee kɛn ɣöö support. So ŋäc kɔn diaalɛ thilɛ mi cual kɛ security mi gua̱a̱r rɛy wec kɛ South Sudan mi kan Doctor Machar mi kan kɔl mi kan kɔn kam raar i̱ thi jiɛn ŋäc kɔn diaalɛ ni mɛnɛ. Mal cɛ bum, mal thiakä. Ɣöö mi ci Kiir Mayardit cɛ la lo Riek Machar a bi rar walɛ cɛ thuɔ̱k dee mal derɛ ben. Ci mal cɛ dee jɛ. Ban mal bɛ ben dee gua̱a̱th mi mɔ ci Salva Kiir Mayardit cɛ go̱r bɛ Doctor Machar bi jɛ lo. Thil mi cual kɛ mal. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ca Nuääri diaal in kɔn tin wi̱ni mi. Thilɛ dec ni Nuääri. Dec ni SSPDF officer ti la Nuäär ti tekɛ Nuäär community kä Upper Nile. Ɛ kɛn ca cɔl ɔ jɛn ku kɔn ruac kui̱diɛn walɛ ca kɛ cɔl ca kɛ jiök ni wä bia raar. Ruacɛ kɛ nɛɛkun mal a bi Upper Nile cɛ duɔth jɔk, Upper Nile thilɛ development. So diaal di mi kɔn guic kɔn mi ci analyze tharɛ kɛɛliw weni kä kuny kua̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee Kiir derɛ pass kɛ jɛ. And another saying dee kɔl ar ɣöödi mal ɣöö bɛ ben go̱o̱rɛ la nɛɛni diaal. Ɛ go̱o̱rɛ kumɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bɛ kuäär ni Riek Machar bɛ no̱o̱ŋ raar bi mal bɛ kul ben. Ɛ go̱o̱r Kiir Mayardit ni ɣöödi ni diaal bakä dhil pa̱a̱r. Ɛ ci ɣöö ji̱n ci cuŋ kɛ Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ cuŋ kɛ other party bä bakä dhil pa̱a̱r kɛ ni ti tɔ̱. Kɛ ɣöö right now nɛy tin kɔn nɛn kɔn kɛ ce̱tkɛ nɛy tin kɔn lat kɔn kɛ ni ɣöö te kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit diɛw jɛ cia nɛn kɛn all parties kiɛ buɔ̱n diaal. Ŋäc kɔn nɛy ti kɔn tin ci kɛn, tin ci lar ɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn party ni diaal. Kɛl party mi ci lar ɔ ni bɛ rɔɔdɛ cuŋ against Salva Kiir Mayardit. Kɛn all the candidate tin dee kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔm di̱t ni jɛn dual kɛ kɛn diaal. Thil ram ci lar ɔ bɛ teti i̱ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ Kiir. So it mean that jɛn dan go̱r kɛ tɛm right now. Any raan mi tin wen mɔ wa dee kɛ convince kɛ dee mal dɛr ben. But mal bɛ ben iti kä lo̱k ni tin kɔn tin te kɛɛl kɛ Doctor Machar. Lo̱k Nuɛri kɔn lat ni Riek Machar a bi raar. Lo̱k Nuɛri kɔn lat ni na cieŋ kɛ mal na cieŋ nɛnɛ. Kɛ na kam kɛ cuŋ kɛn ro bikɛ ram mi nhɔk kɛn bi kɛn a kuac. A ca na cak bi kɛp kɛ buɔ̱m. Another thing, Nasir ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk thi̱n kɛ jɛn 2025. A kumɛ Salva Kiir Mayardit ca na buk kɛ riɛn nhiali. A kam dee mal derɛ kulɛ ben kɛ gua̱thädiɛn kä na go̱r kɛn mi cɔal kɛ reconciliation. Loc maar la ja go̱r mi tiek rik di ci tuɔɔk mi ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk. Bi Kiir Mayardit bɛ mal bɛ loc maar kɛdi. Kä ca Riek Machar ca yiɛn ram ëëdan ëë ca kulɛ gua̱ny in ɣöö jɛn i̱ jɛn jak na kä nyieny nyɔni. Go̱r kɛn Riek Machar a bi raar. Bi community Bi ruac kɛ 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 duɔ̱ɔ̱p dan bi na wee nhiam kɛ jɛ. So ti̱ti̱ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rut in tämɛ. But message gua̱a̱th mɛ ma lat kɛ lo̱ŋ, wut cɔal kɛ mɛ General Santino Deng Wol. Lat jɛn wä nɛnɛ nɛy ti kɔn a tekɛ riɛk kɛ dec ni SSPDF ti la gaat Nuääri ka Upper Nile. Ko kɛn nɛy ti kɔn tin kua insecurity kua jɛ cause. Mi community ji̱ wä kɛn wä kuany randun kuany jɛ lar walɛ. Ɛ nɛy ti kɔn tin la Nuäär community tin te kä refugee camp ki everywhere. Tin te ka Upper Nile. Ɛ kä kua jiök ɛn ɣöö yɛn community ɛ kua randun ɛ nhɔk yɛn ɛ kua kuany. Derɛ kɛn ci na loc wi̱c dee na dee kɛ loc wi̱c. Mi cakɛ jiök ɛn ɣöö ram mi nhɔk lɔcdun ɛ kuanyɛ jɛ based on what you want. Tëë ram mi dee duɔth jiök thilɛ raan. Dee kumɛ dee nɛ diaal a dee kɛ cu jakä ɣöö bi kɛn cieŋ a lɔr dee kɛ ram da̱a̱ nhɔk kɛnɛ dee kɛn cu kuany la kɛn ce̱tkɛ di mani dan ɛ ca la ni wal. Ɛ nɛy ti kɔn la Nuääri mëë kɛn ko̱r kɛn ɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ɛ nɛy nööŋ kɛ unified force. Mɛ ti buɔ̱n diaal ti kɛ thi̱n dee ni buɔ̱n diaal ti kɛ thi̱n but ca bir jakä ni ca wä nööŋ ni Johnson Luny kɛnɛ kɔaŋ cor a lɛ lo̱ wa disarmament wa jɛ la̱t wa mec wa kä käp ti rɛ ŋuɛni ti gaŋ kɛnɛ ɣɔɔkiɛn kä gaŋ kɛnɛ dhorkiɛn. That was one of the problem mi jak South Sudan kɔn walɛ. But ti dak lani jɛn ɛn yɛn mɛn te mi kua jɛ la address ko ca ŋa̱c ni mi kɛn Nasir kɛn kɔn ti kɛ mal. There will be no peace. Mi kɛn Nasir kɛn kɔn ti kɛ mal inɛnɛ ɛ bi ŋuɛni bikɛ luɔc dee wic ɛ bi ŋuɛni ba rin nyɔk mi yieth kɛ rut yɛn piny ɛ bikɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ la Nuääri ɛ wa thil mi cual ɛ wä bi development bi ben ka Upper Nile. Kɛ ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ di diaal bɛ kɛ gɛm. Unless ci Doctor Machar cɛ ben raar ba di diaal ba kulɛ da̱a̱k fairly. Another thing mi lat kɛ jɛn ɣöö nɛnɛ wut cual ɛ Chief Defense Force ɛmɛ, General Santino Deng. Ɛ lat jɛn ɣöö development derɛ ben. Development derɛ kulɛ ben dee ka Upper Nile. Ka Upper Nile ca jɛ lɛlɛ kɛn Nuäär gua̱a̱th dan ti Nuäär tëëk thi̱n. Ɛn ɛ dhɔr mi ti Nuäär thi̱n thil mi cual development mɛn ɛ Jɔŋley nɛn. Thil development mɛn ɛ Unity State nɛn. Thil development. Upper Nile cɛn dee kular thil mi cual kɛ development. Kɛ dup di kɛn ca lat dɔ kɛ dhor kɛn ca lat dɔ a duel gɔr mi nɛn ca lat dɔ for a very long time kɛ kuakä target wä kɛn kɛ dhor Nuääri. So ku mi thil pɛri ca Nuääri ca guic ni wä kɛ na. So how come dee na wä nhiam dee wec der wä nhiam dee thil gua̱ dee wec dan der wä nhiam kucɛ. So nɛ mɛ jɛ report dan lar yɛ mɛn ca lat General Santino Deng ɛn wä yɛn a mi go̱ri ni wä bi mal bɛ ben ka Upper Nile. Ɛnɔ yɛn pa̱nykun kɔn mal no̱o̱ŋ ni pa̱nykun yɛn ɛ di kɔl a kua̱r. Yɛn ɛ di kɔn te rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit ruacɛ kɛ gaat manikun in kɔn tin te raar. Then bi mal bɛ teti bɛ ben. Then bi development bɛ teti bɛ cu ben. But first mɛ very important point. Kiir mi go̱ri jɛn ɔ bi mal bɛ ben kä Upper Nile bɛ ben kä Jɔŋley bɛ ben kä Unity State. A luny Doctor Machar. Ana lo̱c ruac. Ci wee kɛ election. Thilɛ election mi bi tuɔɔk dee nyuak yɛ kɛl kɛ jɛ report dan ca lat General Santino Deng mi la kuäär kɛ Chief of Defense Force kɛ dee ni SSPDF la South Sudan People Defense Force. Bia tekɛ mal.